endigito y'akaruuru ka boona erikugyenda omu maisho n'okumaririza okuhamibwa kwa bamwe aha beetsimbireho aha rurengo rwa disiturikiti, abanyakazo baakiire Rona n'ekigyendererwa ky'okumuhiga okwetsimba aha ntebe y'obuny'eishengyerokazi ahabw'obuheereza bwe. Tubonabwine n'emirimo ya Uganda that's the reason why we are supporting Rona nitumanya ngu naaza kuturwanirira we get jobs then niyo enshonga na munonga itwe nk'eminyeeto abaana bashomire graduates bari aha street nibabonabona so nitwenda kuhinduraho twihemu emyaka emikuru tuteekemu emyaka eyaitu kugira ngu nabo baturwanirire tufune emirimo. Emirimo y'eihanga nangwa disiturikiti yaitu ya Kazo itwe tukazaho twazaho abeebembezi baazaho Tindakye ngu bakakora busha, eki baakozire kikabaho, kwonka nakyo kikye titwakireeba. Mbwenu niinyenda tuteho Ronald Ruranga nawe akore, agyezeho akore. Rero ekinkumwendera itwe nk'abakyara titwine buheereza bwona omuri Kanoni, omuri Kazo, niinyenda ku araazeho areebe abakazi twine obuzibu bwaitu, titwine ntandikwa, titwine ki, turi abashuubuzi obundi yaaba ndi omushuubuzi kwonka etandikwa ekambura. Ahike aha mukazi weena tureebe ku nitwenda obuheereza nka Museveni akatuha okutunguuka, nitwenda yaatwongyereraho tubaase kutunguuka. Kandi bo abandi abaturagye borekire ahabw'enki nibagarukira Rona kwenda ngu agarukye kwetsimba aha ntebe egyo. Tumushaba era tumuremiire okugira ngu America ahu abaire ari aize agaruke omu karuuru aka. Tumanya ngu n'omuntu wa movement, aize nka independent, Tumuhagire tumuje enyima tumushagise tumushagike areebeke ngu yaakora ki yaatwara akaruuru ako. Itwe nitukunda Rona oku twatandikaine nawe oku byagyenzire turabikyengire kwonka ahari oru nituteekwa kumuhagika kandi naaza kusinga. Mwebare munonga. Ruranga nituba nitwakiira generation yaitu. Very good. Twaba nitwakiira Ronald Ruranga nituba nitwakiira omuntu omwebembezi orebembeireho. Tukareeba obwebembezi bw'oburungi omu youth, twareeba obwebembezi burungi aha university. Tureebireho obwebembezi burungi obu aine. Twaba nitumwakiira nitumanya nitumwesipekitingamu kugira obwebembezi burungi kutakaza omu maisho. Beitu we Rona ashoboreire nk'oku arikukunda nrm ngu kwonka hariho enshonga ezirikubaasa kumugyemesereza yaija ataine kibiina. Hariho enshonga ahabw'enki maybe naija kandi ku ndaasharemu kwija ningye ngu ninza kutwara omugisha nze aha media nzishoboorore abantu emwe ahari emwe kandi ekinkumanya ngu nibaza kuzetegyereza because abantu betegyereize kandi nibaza kuzishuncura bareebe ngu n'amazima kandi nimanya ngu nabaza kunterera akaruru in case naaba ngize nka independent nibaza kuba nibamanya ngu omunda ndi nrm 100%. Kandi hoona Yaagaruka yaashaba abanyakazo boona okukwatanisa kandi yaashaba abo abaine obushoboorozi okuhitsya omuntu wa buriijo obuheereza. Twemerera hamwe nitwombeka akazo, kutwetematemamu nitwita akazo. So nyowe nkaanye ninkoringa for unity, nyowe nkaanye ninkoringa for prosperity, nyowe nkaanye ninkoringa for service delivery. Of course as a politician Ninkoringa for service delivery. Muzeyi yaaba natsindika ebintu abantu abari omu positions mubikuratire bihike abantu bahansi. Ahantu ahi twaraba enguuto eziriyo am telling you they are not good. Aga gashakwa Siima Naume ahabwa Tayari West omuri Kazo. Mwebare munonga. Ahimwe Ruhanga ayongyereho. Rona oye! Rona oye! Omubwati oye! Kanyonza oye!